Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, xws li nej pom tus nab tsho daj no ces kuj yog tus npawg lub kuj nrog Fav Moob na yom, kuj yog tus tsum kuj nrog Fav Moob kiag li es yuav tuaj tua ib tsam tso rau saum YouTube no ib tsoom phooj ywg. Ces tam sim no nkag rau saum sam thiaj xwb, nej ho saib saib tus Fav Moob no puas yuav kov yeej tus fawm npo ntawm no nej tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Es nej ua lub siab ntu ntev saib thaum pib txog rau lub sij hawm thaum xaus, nej sawv daws thiaj li nkag siab txog tias Fav Moob nws ho yuav tua keej npaum li cas, los tias tus fawm npo no nws ho yuav tua keej npaum li cas ne yom. Ces tseem nraug nyob li ntawm Fav Moob nws kuj mas tsam npo ces nws kuj tuag rau tom npo lawm. Xws li ib yam peb tua ne kuj tsis muaj luag qhia tias li cas li na yom, tab sis peb tsuas tua ob rab phom nkaus xwb tsoom phooj ywg. Yog tias leej twg xav los tua thiab ces yuav tsum tua keej MP pub me thiab xos nkas uas yog rab M1 tas tas npaim tshaj plaws thiaj li nkag lawm ib tsoom phooj ywg. Ces peb tua ces peb tsuas tua li no xwb es nej sawv daws yuav tsum nkag siab nej thiab. Ib yam Fav Moob kuj muab li lwm thev ib lawm ces Fav Moob kuj yog siv zog kawg kiag li thiab tsoom phooj ywg. Nej ua lub siab ntu ntev saib na yom, kuj tus npawg lub Fav Moob ntawm no nws kuj yog ib tug tua keej kawg kiag li thiab, tab sis nkag rau saum no tsis paub tias leej twg yog tus yeej, leej twg yog tus swb tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces peb sawv daws tos saib seb leej twg yog tus tua rau taub hau zoo tshaj xwb na yom. Ub, Fav Moob nws kuj tua kiag thiab lauj. Tus no ces kuj yog ib tug, ib yam kuv hais hais yav tas dhau los tsis tau muaj tus deev npaim dua los li tsoom phooj ywg. Ntawm no ces kuj yog hais tias tseem no thib tsib thib rau li na, ces Fav Moob nws kuj tua kiag lawm thiab, ces nyob li ntawm fawm npo nws kuj tau kiag peb lawm yom. Ces nej ho saib seb na yom, Fav Moob ho yuav ua tau dab tsi zoo. Ub, Fav Moob kuj yog tsis dog dig kiag li ib tsoom phooj ywg. Tam sim no ces yog tim xuv ces npa mus na tsoom phooj ywg, kuj yog tias ib tim xuv tias qab kawg kiag thiab. Nej ho soj qab taug lw saib kom tag daim video no thiab, nej ho yuav pom hais tias Fav Moob los yog tias tus fawm npo no yuav yog tus yeej los yuav yog tus swb ne yom. Ob tug no ces kuv yeej duav tsis tau tias tus twg yog tus yeej tus twg yog tus swb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ub yus yus, yog tej kuam no ces npab ngawg kawg kiag rau Fav Moob thiab ne yom. Xws tias Fav Moob nyuam qhuav kuaj kiag tau los xwb ces Fav Moob taub hau kuj ya kiag lawm thiab, ces kuj yog txaus ntshai kawg kiag li. Ob tug no tua ces ib yam hais cov tib neeg keej ib yam yam los tua ces ib yam thaum tab tais ces ceev kawg kiag ib yam yam li thiab xwb. Ces yeej tsis muaj ib tug siab tshaj ib tug ne yom. Ub, ntawm no MP ces kuj yog ua fu nrom kiag thiab tsoom phooj ywg, kuj yog tias tua tau zoo thiab heev kawg kiag li thiab. Ntawm no kuj yog tseem ua thib rau los thib xya na yom, thib xya na. Ces heev kawg kiag tsis paub tias leej twg yog tus uas muab kiag tau ib tim xuv tom ntej no thiab. Hais tag nrho li no xwb ua cas tawm plaws qhov no Fav Moob nws kuj taub hau kuj tawg kiag qhov no lawm thiab. Tus no kuj yog tsis dog dig kiag thiab tsoom phooj ywg. Tam sim no ces ib yam fawm npo nws kuj tau kiag rau lawm yom. Ces kuj yog ib tim xuv tias yog Fav Moob tsis kam tiag ces tej zaum Fav Moob kuj yuav tsis yeej tau thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nej ho pab koom vuv rau nyob ntawm Fav Moob seb nws ho puas yuav yeej tau thiab ne yom. Tam sim no nkawd ob leeg ces kuj yog tias tua ceev thiab heev kawg kiag li qhov nej pom lawm. Ub yus yus, Fav Moob nws kuj yog tsis dog dig rab MP kawg kiag thiab tsoom phooj ywg. Kuv nyuam qhuav muab xuav ces kuv tsis tau tais los kuv tsis paub tias Fav Moob nws tua rab MP mas xa las mas dab tsi cas yuav heev ua luaj li. Tam sim no yog fu nrom kuj tsis tuag kiag li thiab. Kuv ntseeg tias Fav Moob rab, kuv yog zav xees xwb ne yom, los yog hais tias zoo li cas lauj, kuv kuj paub tsis tshua meej thiab. Tam sim no ces heev kawg kiag na, ces ib yam fawm npo nws kuj yeej kiag yim kiag lawm thiab. Ua tsis yog yim, xya xwb, hais yuam kev tag li. Ntawm no thiaj tseem kuj dim ne tsoom phooj ywg, tsis paub tias fawm npo puas yuav ua tau hais tias 8-2 li na yom. Ces nej ho saib saib leej twg yog tus uas tawm tshaj plaws. Ub, fu nrom kiag, Fav Moob kuj yog tsis dog dig. Ob tug ntawm no yog kuj yog tua kev yam, kuv saib tus tod ces tus tod ua tau headshot, ces kuv saib tus tod, tus tod ho ua tau headshot ces kuv kuj tsis pom qab saib tus twg kiag li thiab tsoom phooj ywg. Nej ho thov kam rau ntawm kuv tus kuai thiab ne yom, kuv kuj tsis keej kuai pes tsawg thiab. Ub yus, heev kawg kiag na, tsis paub tias leej twg yog tus yeej kiag li. Nej ua lub siab ntu ntev saib na, tam sim no yog Fav Moob nws kuj iav ua kiag lawm yog ib tsoom phooj ywg. Tam sim no ces ub, ob tug no ces tua mus mab kawg kiag li thiab. Fav Moob nws kuj tshuav mauv tsawg kawg kiag li na tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no ces ub yus, qab kawg kiag li, tsis paub tias tej zaum tus no kuj yeej lawm, tus no kuj yeej kiag lawm thiab tsoom phooj ywg. Fav Moob nws kuj tau peb xwb. Ces thaum kawg no tsis paub tias Fav Moob yuav muaj ib dim li cas ntxiv. Tab sis tam sim no nkag kiag no Fav Moob nws vos kiag dua neej, nws kuj xij hais tias tua laim ib tsam thiab tsoom phooj ywg. Ces tseem ntawd no kuv yuav tso nkawd ob leeg ko hawm rov qab tua ib tsam ntxiv na, tsis paub tias leej yuav tus dawb tshaj plaws li tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ces fawm npo nws zab kuj ya tag nrho lawm mom thiab ub hais yuam kev tas lawm, kuj yog tias tua ob tsam ces kuj ntev tsawv tsoom phooj ywg. Nej ua lub siab ntu ntev saib na yom. Os, yog tus no mas ub tua heev kawg kiag na, ces tseem nraug ces fawm npo nws kuj nteeb kiag tim xuv lawm thiab. Kuj yog tias heev kawg kiag li tsoom phooj ywg. Xws li qhov nej tua ces kuv kuj qhia rau nej daim video ntej hais tias nej yuav tsum dem ib tshaj plaws nyob rau ntawm tus no ces tus kwv ib tus nyaim kiag heev kawg kiag li thiab. Ces nej yuav tsum ceev faj na, peb tsis muaj luag hais tias yuav ua li cas ne yom, tsuav yog tias muaj kib nab nyaim kiag tsis yog haib xwb tsoom phooj ywg. Ces Fav Moob nws kuj tua kiag tau ib thiab, ces tam sim no tim xuv yog haib mus na, kuj yog heev kawg kiag li, tsis paub tias leej twg yog tus yeej kiag na yom. Xws Xws li Fab Hmoob ces kuv kuj saib nws cov video nws mus tawm tsam solo nrog lwm lub kuj nrog, nws kuj yog ib tug uas tua heev kawg kiag li thiab. Thiab Fab Hmoob lawv lub kuj nrog peb kuj tau tua ua si ib zaug lawm yom. Tam sim no ces Fab Hmoob nws kuj nws tau ob peb lawm yom, 2-2 lawm na. Tam sim no ces ub tim xuv kaj kawg kiag tsoom phooj ywg, kuv hais lus qhov twg tsis tshua meej los nej pab npis luam qhia rau kuv thiab na yom. Heev kawg kiag li na, cov no tua ces ib yam hais tos nco ces ya plaws li no xwb las ib tsoom phooj ywg. Tam sim no ces ub yog kuv yog tus saib kuv twb mus tsis tsheej thiab, tej tus no tsom dab tsi ne? Tab tom tsom taub hau as. Tsom taub hau zoo li no puas yuav tua tau na npawg? Rau siab na, tsis rau siab vas lawm kiag lawm. Tam sim no ces ub kaj kawg kiag tsoom phooj ywg. Tam sim ub foob nrom kiag, foob vas foob nrom ua ke ntxiag tsoom phooj ywg. Tus ntawm no ces ub, kuv hais rau nej tias kuv tua ces kuv tua tsis tshua tau na, cov muaj kev na siab los tua thiaj tua tau xwb. Nyob li ntawm kuv ces kuv lam tso tso nej los tua no xwb, kuv ces tua nkag li nkag xwb, yog nej nrog kuv tua ces tsub tav khoo kiag xwb, nej tsub kuv tav khoo ces kuv tsub nej tav khoo na yom. Ces tam sim no ces tus fawm npos no nws kuj tau kiag tsib lawm, Fab Hmoob tau peb xwb na yom. Nej ho saib saib tseem thib ob no Fab Hmoob puas yuav muaj yeej. Ub hais tag nrho xwb, fawm npog taub hau ya plaws thiab ub heev kawg kiag li. Tam sim no ces nkawd tus no ces ub tua heev tshaj plaws tsoom phooj ywg. Ua tus hais ces kuv muab qa tag li ces Fab Hmoob nws kuj tuag kiag rau qhov no thiab. Yog tỉ số 6-4 nha, ub rất căng luôn. Ub yog 7-4. Ub, tam sim no kuv ntseeg tias tej zaum Fab Hmoob yuav noj sib yeej lawm tsoom phooj ywg. Tab sis tsis paub tias zoo li cas li, seb Fab Hmoob puas tau li cas. Ub, Dum Zab ces nws kuj tuag kiag thiab yom, ua cas nws ho npawg lub khuam ki na thiab na. Tsis muaj qhov luag li no pob. Tej zaum ib yam nyas tau xwb. Fab Hmoob nws kuj lawv kiag kiag tau 6-7 lawm tsoom phooj ywg. Nej ho ua lub siab ntu ntev saib tus ntawm no puas yuav yeej tau li yom. Tam sim no ces ub heev kawg kiag li na. Yog Fab Hmoob lawv kiag tau 7-7 lawm, 7-7 đều lawm ib tsoom phooj ywg. Tseem no tseem quyết định thắng thua leej twg yog tus uas tawg ntsha plaws nyob rau saum YouTube lawm na yom, tseem no tua li YouTube na tsoom phooj ywg. Tam sim no ces kuv ntseeg tias nkawd ob tug no ces kuj zoo kawg kiag li lawm, tsis paub tias tus twg yog tus uas yeej li lawm na yom. Yog li no nej sawv daws ho saib seb leej twg tus yeej na. Tus yeej ces kuv ntseeg hais tias tej zaum nkawd ob tug no ib tug kiag xwb na, kuv yeej nruav ntsis tau tias leej twg kiag li. Nej ho ua lub siab ntu ntev saib kom tag nrho ne tsoom phooj ywg. Nej txhob txom no lawm pab like pab share thiab pab đăng ký kênh rau kuv thiab na yom. Es ua tsaug ntau, tsis paub tias tus yeej kiag li. Rau siab ntso seb leej twg tus yeej ob tug me kwv ntxawg, rau siab zog mas ua tua foob nrom ib teg rau peb sawv daws saib nyob rau saum YouTube no thiaj li muaj kev lom zem thiab. Tsis txhob tias tua zab li tua zab xwb mas los tsis txhob ntshai ntshai swb thiab mas tua kom foob nrom foob nrom xwb thiaj li haib, cov saib thiaj li xav saib thiab ho foob nrom li no ib tsoom phooj ywg. Foob nrom kiag lawm na tsis paub tias puas yeej li. Tab sis Fab Hmoob koj quảng cáo tso dab tsi na, tim qhov no nguy hiểm npaum li no tseem quảng cáo tso thiab. Ôi giời ơi, trời ơi, Fab Hmoob đã sai luật rồi. Kuv ntseeg tias kuam ntawm no Fab Hmoob tsis quảng cáo tso tej zaum nws kuj tsis tuag thiab na. Nws nkag rau tsev ces tsis tuag mas tam sim no ces fawm npos kuj yeej kiag lawm thiab na. Ob tseem puav leej yeej tib si es peb mam li sib ntsib rau ib tsoom phooj ywg sawv daws.